ri mu, Chorong por tak nam kor 2339, glung la vusa 73, mikdum jun la vusa 24 chong, yem tong un mimong dip tom bong chi lom chor fliat bu i lun sut, go dikit rong mit lom zinong o. Jun la vusa 16 thap chong, gulon kathak ren PS Golay nun, NITI Aayog tut zum ka pum jung sa kerthak song dip, ren jung sa ultong pong phengem. Ren nun leng jung sa kom zot dikchet sa aring la phengem. Alom do, dikchet are lom pleshong, phokat sa adot kom 4000 crore bo si bu si tong la phengem. Jun la vusa 19 thap chong, ren jung jung thuk sa kerthak ren Kungganima Rongkup, ren Samrup Rongkup, ren Karmalodi Bhutia nun, chugem ren jung sa jonggu ka mentam ungde sa som photho bu un rut pong sa depchok del ngek akur mathengem. Jun la vusa 20 chong, yem tong un mimong dip tom bong chi sa tut zum liyong ka bong chi sa garnong, klong pen, gen pen song un, yok buchok bu song nun, bong chi sa al kerthak ren Leknath Sharma dip, hanfron bu semse tut zum thohengem. Jun la vusa 21 chong, sekdem pabar do, minor let yoga seknim sunghengem. Gulon kathak ren PS Golay nun la, al Delhi ka, kemdung pum jung thuk sa kerthak song dip, yoga ka aka lihengem. Ochong, gong thuk sa Paljor Stadium ka la, yoga seknim sunghengem. Sutlen are nangsin, ren jung sa lengde fli do ka, gen yen thau un gen thau pong ka la, yoga sung tho bu lun sut nimo. Jun la vusa 22 chong, ren jung sa gulon kathak ren PS Golay, Delhi lom tudu, leng jung ka lot yon hengem. Ren rem, chiklat ren jung sa rengpo ka, ren sa sakto bu song nun semse phengem. Jun la vusa 23 chong, gulon kathak ren PS Golay nun, chiker ren jung sa akor jing tho nimo. Ren sa akor are ka, mimong song rem chimleng, hoyu sa duk tien pong sa nyam ni machet gem. Sorong sa ten ka, 10 lun sut chong mo. Along lat bu 10 ka lo dola, lun sut alpong bulung ren nyenyu song sa kem den ka lo choshit gem. Tokchi.